Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 3910. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Уадзынмӕ нӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕ уыдон зоной, Зуцов чи у, уый. Ам нӕ горӕты бирӕ уынгтӕ, геройтӕ. Стӕй нӕм геройтӕ дӕр тынг бирӕ. Иу ран, иу республикӕйы дӕр уыйас, стӕй мах фӕцаси. Дзусы-фырты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ сӕнусон кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтар Дзусты Ибрагимы ном. Амидигӕнджытӕ баиу кодта рӕзгӕ фӕлтӕрын истори ныууадзыны фӕнд. Куыд ӕмӕ цы хуызы, уый базыдтам. Хорз бынӕтты фӕкуыстой, бирӕ пайда ӕрхастой адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уырысы адӕмӕн дӕр. Хӕсты сывӕллӕттӕ хуынд майданӕй абон Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой дыууӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй ахӕм хӕрзиуӕг саккаг кӕндзысты 100 адӕймагӕн сӕ хъысмӕты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй абонӕй фӕстӕмӕ хъӕлӕс кӕнын ис. Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны бон снысан кодтой фыццӕгӕм июлы, фӕлӕ хи бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты абон. Кусдзысты къуырийы дӕргъы, схъӕлӕс кӕныны бар ис ӕвзарӕн хайады ӕмӕ хӕдзары дӕр. Цӕгат Ирыстоны хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд нысӕнттӕ дистанцийы тыххӕй. Хъӕлӕсгӕнджытӕн цыппар кабинӕйы. Ӕвзарӕн къамисы архайджытӕ сифтонг кодтой хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Цӕрджыты удӕнцойӕн алы стъолы раз дӕр уынгты номхыгъд. Ӕвзарӕн хайӕдты кӕцыдӕр хай байгом кодтой гом арвы бын, цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Ӕвзарӕн къамистӕ байгом сты Хуссар Ирыстоны дӕр. Республикӕйы цӕрджыты бон у схъӕлӕс кӕнын ӕртӕ хайады. Дыууӕ дзы сарӕзтой ӕфсӕддонты цыппӕрӕм базӕйы Цхинвал ӕмӕ Дзауы. Республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы бӕрны чи сты, уыдоны бон у схъӕлӕс кӕнын Уӕрӕсейы минӕварады. Республикӕйы хицауад минӕварадимӕ иумӕ адӕмы районтӕй ӕвзарӕн хайӕдтӕм ӕрбаласынмӕ сарӕзтой хъӕугӕ фадӕттӕ. Алы хайады дӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис иу пациент, иу рынчын ис улӕфӕн аппараты бын. Республикон клиникон рынчындоны ис 370 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у цыппар адӕймаджы. Ӕртынӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 16 сывӕллоны ӕмӕ карджын ӕртӕ адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой цыппар сывӕллонмӕ ӕмӕ карджын ӕртӕ адӕймагмӕ. Реанимацийы ис дыууӕ сывӕллоны. Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур арфӕйы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодта медицинон кусджыты. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дохтыры куыст у зын ӕмӕ ахсджиаг. Уӕлдайдӕр та ацы зын рӕстӕг. Хӕрзаудӕн фонд «Наследие»-йы минӕвӕрттӕ дӕр медицинон кусджытӕн балӕвар кодтой зӕрдыл дарыны лӕвӕрттӕ. Во время вот коронавируса, пандемии, это было очень много обращений. И мы обращались также к врачам, люди переживали, люди были в панике. И я считаю, что наши врачи достойно справились, и низкий поклон перед каждым из них. Неважно, там, рентгенолог, врач, санитар, буквально перед каждым из них низкий поклон. Огромное им спасибо. Дзусы-фырты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ сӕнусон кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтар Дзусты Ибрагимы ном. Ацы хӕдзары цӕрынц алы кары ӕмӕ алыхуызон диныл хӕст адӕм, фӕлӕ сӕ баиу кодта иумӕйаг хъуыддаг – сӕ кӕртмӕ базилын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн истори ныууадзыны фӕнд. Куыд ӕмӕ цы хуызы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Фарастуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ фӕндаджы хсӕн ис ӕрмӕстдӕр тротуар. Ацы хӕдзары цӕрджытӕ ам ӕрбынат кодтой 30 азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ дзы ницы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Ӕрӕджы сӕм фӕзынд хорз хъуыды. Базылдысты сӕ фӕзуатмӕ. Быгъуылты Хъазыбег йӕхи хъарутӕй сарӕзта сквер. Уже 28 азы цӕрӕм. Нӕ уынджы ном Зусовы номыл у. Мӕ ам уыди хӕмпӕл, ам мусоровоз ортелты дыууӕрдӕм цыдысты. Ӕмӕ йӕ слӕгъзытӕ кодтон, мӕнӕ ам машинӕтӕ грунт ластой. Мӕ дзы мӕнӕ ацы бӕлӕстӕ ныссагътон. Ацы хорз фӕнд ӕрбангом кодта сыхӕгты дӕр. Сӕ руаджы дзы фӕзынд фылдӕр бӕлӕстӕ, дидинджытӕ. Мах цӕрӕм, хъайтары ном цы уынг хӕссы, уым. Ацы ныхӕстимӕ Быгъуылты Хъазыбег фӕсидт йӕ сыхӕгтӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилейы агъоммӕ. На любом предприятии, на Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, алы ран дӕр вӕййы ахӕм адӕм, иннӕты дӕр чи фӕразӕнгард кӕны хорз хъуыддӕгтӕм. Ахӕм адӕммӕ хауы Быгъуылты Хъазыбег. Ацы хъуыддаджы ӕрмӕст хъӕппӕрис нӕ равдыста, фӕлӕ ма фӕзуатмӕ базилыны хӕс дӕр йӕхимӕ райста. Ӕрыгон фӕсивӕд дӕр ӕм фӕкастысты. Дур ӕрластой хохӕй, сӕвӕрдтой йыл мемориалон фӕйнӕг, фӕнысан дзы кодтой Дзусты Ибрагимы царды фӕндӕгтӕ. Ныр бирӕ азты дӕргъы ногарӕзт сквер хъайтары ном хӕсдзӕн. Уадзынмӕ нӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕ уыдон зоной, Зуцов чи у, уый. Ам нӕ горӕты бирӕ уынгтӕ, геройтӕ. Стӕй нӕм геройтӕ дӕр тынг бирӕ. Иу ран, иу республикӕйы дӕр уыйас, стӕй мах фӕцас и. Мӕ загъта, нӕ зӕгъ, мӕнӕ иннӕрдӕм афӕлдӕхтон. Ӕз дӕр диссаджы хъуыддаг сарӕзтон. Ницы, ай мӕнӕ дур у мӕ дур. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон ахӕм дур бӕласы мӕ уӕлӕ Кесайы уынджы дӕр сӕвӕрын. Бирӕ сты нӕ геройтӕ. Мӕ мах скодтам. Емӕ нӕ кӕстӕртӕ куыд зоной, чи уыди, цӕуыл фӕтох кодтой, уый хъуамӕ кӕстӕртӕ зоной. Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ ӕрбацыдысты Дзусты Ибрагимы мемориалмӕ. Радзырдтой сӕ хъуыдытӕ хӕстоны тыххӕй. Се скъола ацы хъайтары ном хӕссы 2010 азӕй нырмӕ, уый та сын у уӕлдай ӕхсызгон. Ирон адӕмы зӕрдӕтӕ историйы ӕнусы дӕргъы уыцы ном, Ибрагимы ном баззади мах скъолайы нӕ зӕрдӕты, не скъола дӕр хӕссы уый ном ӕмӕ скъоладзауты дӕр ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй йӕ сӕ зӕрдӕты баззайа йӕ ном ӕмӕ йӕ макуы рох кӕнӕм. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ уый тыххӕй дзурӕм, ныхас фӕкӕнӕм урокы дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ зонынц, чи у Ибрагим. Дзусты Ибрагим Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайдта 1942 азӕй. Архайдта 1243 уӕлдӕфон тохы. Ӕрӕппӕрста 832 хӕдтӕхӕджы. Хъайтары ном ӕнусмӕ цӕрдзӕн адӕмы зӕрдӕты. Айларты Емеля, Суанты Алан, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Хӕсты сывӕллӕттӕ хуынд майданӕй схорзӕхджын кодтой дыууӕ адӕймаджы. Сӕ иу Суанты Зоя. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд ыл фараст азы цыд. Хӕдзары уыдысты цыппар сывӕллонӕй. Йӕ бинонтӕ бирӕ фыдӕбӕттӕ баййӕфтой. Хӕсты фӕстӕ сфӕнд кодта медицинӕйы дӕсныйад райсын. Фӕндзай азӕй фылдӕр фӕкуыста Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм арӕндоны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕсты сывӕллӕттӕ майданӕн кӕй саккаг кодтой, уый фӕдыл зӕгъы бузныджы ныхӕстӕ. Кады гӕххӕттытӕ Суанты Зояйӕн саккаг кодтой нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас. Третий къласмӕ бахызтыстӕм, афтӕмӕй хӕст райдыдта ӕмӕ кусын райсомӕй раджы ӕхсӕз сахатыл куыйтӕ дӕр ма ныудтой. Мӕ мад ӕрбатахтис мидӕмӕ, афтӕ зӕгъынц, хӕст райдыдта. Райдыдтам кусын колхозы ӕмӕ иу бон дӕр мӕнӕ каникулты, мӕнӕ дӕ хӕдзары баззайесто, уымӕй бӕгъӕмвадӕй дзабыр нӕ уыдис. Къӕхтыл скодтаид, адӕймаг уый нӕ уыдис, мӕ-иу нӕ къӕхтӕ-иу нын уыцы мӕнӕуыйӕттӕ чи сты, уыдон-иу нын сӕ-иу ныттыдтой. Афтӕмӕйты фӕхъомыл кодтам. Мӕ бӕстон Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, мӕнӕ цы низӕй тӕрсынц адӕм, уыцы низӕй уӕ бинонтӕ хызт уӕнт, макуы макӕй хӕдзармӕ бахауӕд, уыцы низ. Ахӕм майданӕй ма схорзӕхджын кодтой Хъуысаты Ольгӕйы. Бирӕ азты фӕкуыста ахуырады къабазы. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй йын саккаг кодтой кады гӕххӕтт. Кадджын мадзалы уыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ та сын бакастысты хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕрмагонд майдан саккаг кӕндзысты 100 адӕймагӕн. Ӕвзары сӕ нысангонд къамис. Ныридӕгӕн уал ахӕм хӕрзиуӕджы аккаг систы 80 адӕймагӕй фылдӕр. Хорз бынӕтты фӕкуыстой, бирӕ пайда ӕрхастой адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уырысы адӕмӕн дӕр. Сивгӕ кӕугӕ дӕр фӕкӕнынц, кӕугӕ фӕкӕнынц. Бирӕ федтон ӕмӕ иу кӕуынӕй сӕхи нал лӕууыдысты. Ӕз сын ӕрхъуыды кодтон сӕ мадмӕ, сӕ фыды. Может, сӕ сӕ нӕ федтой. Ахӕмтӕ уыди, кӕстӕг бынтон гыццылӕй баззадысты. Ӕмӕ хӕйры хъуыды у, Хъӕуы-иу дынджыр ӕрхъуыды бинонтӕн та кӕрӕдзи бӕтты иумиаг медал. Ам Афтӕ нӕмӕн ӕрмӕст хъӕбатыр у, афтӕ у иумиаг хӕдзары, хӕдзары медал, хӕдзары бӕркад. Терчы цы нӕлгоймаг фӕдӕлдон, уый агурынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Агурӕн къордты нымӕцыл бафтыд, ныртӕккӕ бынаты кусынц 113 специалисты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы астиуӕджы. Ирвӕзынгӕнджытӕн ӕххуысмӕ ӕрбафтыдысты бархионтӕ, ӕдӕппӕтӕй аст адӕймаджы. Згарӕн агурӕн мадзӕлттӕ цӕуынц куыд доны, афтӕ Терчы былгӕрӕттыл дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, абон райсомы авд сахатыл ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленимӕ ӕрбацыд хъусынгӕнинаг, Мӕздӕджы рдыгӕй нӕлгоймаг Терчы фӕдӕлдон. Чи йӕ федта, уыцы адӕм ӕм ӕххуысмӕ батагъд кодтой, фӕлӕ йӕ доны уылӕнтӕ ахастой. Нӕлгоймаг чи у, уый бӕрӕг нӕу. Цӕстфӕлдахджыты амӕттаг баци реанимацион хайады 45 аздзыд санитаркӕ. Сӕхи бацамыдтой банчы кусджытӕй. Гадзрахатӕй кӕуыл рацыдысты, уыцы сылгоймаг ӕххуысмӕ бахатыд пъӕлицӕмӕ. Радзырдта сын, хъуыддаг куыд уыдис, уый. Ӕрбадзырдта йӕм ӕнӕзонгӕ чызг, йӕхи бацамыдта банчы финансон ӕдасдзинады хайады кусӕгӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сылгоймаджы банчы картӕйы фӕнд кодтой ӕхца сисын. Хъыгдард баййафӕг сылгоймаг мобилон уӕлӕфтуанӕй спайда кӕныныл куы не сразы уыдаид, уӕд ыл сайд не рцыдаид. Фӕлитойты митӕй бахизыны фсонӕй банчы мӕнгкусӕг картӕйы мӕнгардӕй раафтид кодта. Сылгоймаджы электрон чыссӕйы закъонхалӕг йӕхицӕн систа 46 мин сомӕй фылдӕр. Экономикӕйы къабазы фыдракӕндты хайады ацы цауы фӕдыл аразынц сгарӕн мадзӕлттӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахӕсдзысты процессуалон уынаффӕ. Дыууын фӕндзӕм июны 1940 азы «Колобок» зӕгъгӕ спектаклӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кодта куклаты театр «Саби». Кусджыты къорд ӕмбырдгонд ӕрцыди уырыссаг драмон театры артисттӕй, стӕй хихъӕппӕрисадон къордтӕй. Сывӕллӕтты театр «Саби»-йы цардвӕндаг хъӕзныг у алыхуызон цымыдисаг режиссертӕй, нывгӕнджытӕй ӕмӕ артисттӕй. 80 азмӕ йӕхи бауарзын кодта куыд чысыл театрдзаутӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Ис ын цымыдисаг репертуар, уыимӕ дӕсны ӕмӕ профессионалон коллектив. 1958 азӕй фӕстӕмӕ сценӕйыл дзурын райдыдтой дыууӕ ӕвзагыл. Уырыссагӕй уӕлдай ма йыл бафтыд спектакльтӕ ирон ӕвзагыл. 1967 азы театры къорд схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы культурӕйы министрады сӕрмагонд кады гӕххӕттӕй. Афӕдз фӕстӕдӕр та райста Хъамбердиаты Мысосты республикон преми. Сфӕлдыстадон бастдзинӕдтӕ театр кӕй фидар кӕны, уый тыххӕй 1989 азы Болгарийы культурӕйы министрад театры коллективӕн балӕвар кодта кады гӕххӕтт. Паддзахадон театр иу ӕмӕ дыууӕ хатты не сси ӕппӕтцӕдисон, уый фӕстӕ та ӕппӕтуӕрӕсеон премиты лауреат. Аккаг аргъ ын скӕнынц ӕппӕтадӕмон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты архайгӕйӕ. Бафтаудзысты ма уый ӕмӕ 2008 азӕй театрӕн разамынд дӕтты Гӕлӕуты Асланбег. Коронавирусы тыххӕй Уӕрӕсейы раздӕр цы кинотеатртӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты, уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ 15 июлы байгом кӕндзысты. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы культурӕйы министрад. Ведомствойы сайты документы загъд ис, премьерӕтӕм цӕмӕй банхъӕлмӕ кӕсӕм, уый тыххӕй хъуамӕ гом ӕрцӕуой кинотеатртӕ иууылдӕр. Уый куыннӕ бакӕнӕм, уӕд коммерцион куыстуӕттӕ ӕмӕ кинонывты куыст чи кӕны, Уыдон ӕййафдзысты стыр хӕрдзтӕ ӕмӕ расайдзысты уӕззау фӕстиуджытӕ. Уӕрӕсейы культурӕйы министр Ольга Любимова журналисттӕн куыд фӕнысан кодта, афтӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы домӕнтӕ хынцгӕйӕ кинотеатртӕ регионты цӕттӕ сты байгом уӕвынмӕ. Хъуыддаг аразгӕ у эпидемиологон уавӕрӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.